Í mecin ibá loiyóre mací uddá mucá maron, yián coran jaiz, kiyólla ibá oinno, te kintu ibá beci accá torika loiyóre, bála torika loiyóre de asé, e januar muzidar, yián izadar, toklif de de bondare, endilla januar inore maron hono kisum haraj nai. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Cék sáb, gom asó né? Alhamdulillah, Allah dile añára bála así, mane bála asó buli acá gorí. Añár to ekkán masala zanibolla sair. Ki masala buli hoile, bas asé, ede kemor ma mucá beci óiye to, tarfor asé karun or modde mucá marone asé de, hílle mucá mari faribo né ze? Añí ekkán no zanir, yián ekkán onottu zainto sair. Assalamu alaikum warahmatullah. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to aró uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar. Tair masalar khulasa óiye de, ehón bortoman zugot dehá za de mucá, yani karobar hodún cis neille bijilir eriya. Mucá mare de, masi mare de. Uottún góror uottún lotkai de. E mucá ókkol gili mottón dhais gorí ere uinor mazé fori. Karobar bijilir eriya. Ere fori ene mori zagói, masi ók, mucá ók. Endilla karobar bijilir mecin ibá mucá uddá masi maribálla lotkai don, inor dara mucá masi maron, yián jaiz né coran? Onorar muúntu añár báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juab. Masala yián mazé awwalan, oin diyóre hono jandar cis maron, yián coriyotor mazé najaiz. Rosul sallallahu alaihi wasallame mana goijje, oin diyóre azab di maron, yián Allah bade kiyé no fare, bondar bútore. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن النار لا يعذب بها إلا الله. رواه البخاري. 3016 nombor hadis, Bukhari Shorifor hadis. Toi hadis shorif ibá sahih, ibár mazé hono kisima gubar nai. Endilla Abu Dawud Shorifor uggwá hadis, Imam Nawawi o gaira Nasiruddin Albani hadis ibáre tasih goijje. Hadis shorifor mazé asé de ki, ورأى النبي صلى الله عليه وسلم قربة نمل قد حرقها بعض الصحابة بالنار، فقال: إنه لا ينبغي أن يعذب بالنار إلا رب النار. رواه أبو داود. 2675 nombor. Endilla Imam Nawawi o gaira Riyadus Salihin or mazé hadis ibáre tasih goijje, Nasiruddin Albani o hadis ibáre tasih goijje. Tóile motamuti khulasa ki neeledde, oin diyóre azab don, oin diyóre mari felon, jandar cisore coran jaiz nai. In hone faribo, zibáye ze makhlukatoré, Khaliqul makhlukat zibá, ibá nar, yani oin diyóre ki dibo de, azab dibo de, kiyamotor din. Ibá bade honikka no fare. Te eddur hotá yián buzi, hadisor dara buzi failam de, oin diyóre azab don, hono januarore maron, yián coran najaiz. Tóile báiye buzibálla saádde, zi karobar hodún, bijilir hodún cis neelaiye ehón, masi ók, mucá ók, ibár mazé foille moto tháic gorí ene mori zagói, tháic, tháic mori zagói ene. Ibá diyóre masi uddá mucá maron yián ki jaiz óibo né, báiye buzibálla saádde. Ehón hás gorí Saudi Arobor Darul Iftar mazé fatawa yián aiccé. Toi olama ókkole derasa gorí baade bijilir zibá mecin, masi mare de, mucá mare de mecin zibá asé, ibá aine oinno. Ibá ain oinno. Kintu oinor ham de. Kéyal goijjó né kintu? Ehón hodún cis añárattú ete buzá foredde. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé, sahaba keramor zomanar mazé bijili no accíl. Ín bout fisé neillé diya, 50 bosór agottú neillé diya, age no accíl. Emma tará hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor taamul, koul fel, há sahaba keram ókkolor koul fel tuaite gele faiyum hoçé? No faiyum to. Noiya noiya alat zin yián eler, ín ulamaye muasirun ókkole derasa goríyore, tahkik gorí císin, zin nela, ínor uore añárar fotowa, añárattú ínor sáte amol gora foribo. Kiyólla, ítara zomanar mazé bijili no accíl. Óde hádisor dolil de sai, Kuran Corifor dolil de sai, en hoito hoito añára dolil hoto diyum. Eto bijili sudda no accíl. Ya ulamaye muasirun ókkole derasa gorí ki nelaiye, ki fotowa diye, ki hoiye, saf saf diye. Ere zodi kissú bec kom óile tará yatahammalul mas'uliyya yawmal qiyama. Kiyamotor din tará zimmadari loibo yiánor. Ulamaye muasirun ókkole hotá hoiye. Lihaza cízinor mutalleka ulama ókkole derasa goríyore hóde ze bijili loiyóre ze mecin toiyar goijje, mací udda mosa maribálla, hóde ín hoinno. Kiyá? E kahraba bijilir dara ze moca masi mori zagói, íba oinno, bolke e januar íbar bútore zin kún asé, kún ín toratori thani fele bijili, thani fele moto en céc gorí mara za. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ar uggwá hádisor mazé hoódde ki, "Iza zabahatum fa ahsinu zabah, wa iza qataltum fa ahsinu qatl." Ei hádis corif íbar uore istidlal goríyore, moca udda masi maronor beci cúndoijja torika íba beci afdol. E bijilir ziba mecin ziba lagai íbare as-sa'aqul kahrabai hoó Arabir mazé. Sa'aqul kahrabai, sóat loiyóre. Ei mecin íba loiyóre mací udda moca maron, yián coran jaiz, kiyólla íba oinno, ta kintu íba beci accá torika loiyóre, bála torika loiyóre dase, e januar muzidar, yián izadar, toklif de de bondare, endilla januar inore maron hono kisum haraj nai. Yián óilde ki ulama muasirun ókkolor fatawa. Toi añárattú yiánor sáte amol gorar hono kisum haraj nai. Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore sóhi hádis mote, din mote, coriyot mote solibálla toufik douk. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.